Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tunia hi ka khonung lou, ka che diu ahi, ka pu marriage na na. Ka vlog hi apat apat achai chan ina vetpi diuvin kahin tem uve. Hey. Chulai mun hi Thangtingmol alehlang na, achung penpen a, mol chung pen a kona hin kikap suh ahi, a view khu anal lheh sas. Nabil Gate kalhung tauvin, akhosung kaphah chat lai tau ahi na, hiche hi akhobul u ahin. Tua hi kingahna langa, ngahmun langa, ka jeep parking langa ka. Ahi e, ka kilo alu e. Video ka kibol pen. YouTube a ka koi got hi chu ka video jouse. Nge house tour. Singju a i vai lhun u ha. Sa. Ni dia ta. Blur ji chu aba. Ka gong hi tam kitia ba kyo. Lang hi view nop hi chu. Inge. Kamboi tuna, ya nuana jao pa cha. Ama chu na hung atu. Kilom sial hon. Kipa umin tua hi amani hi Pathen mina hung kha sil hon ding. Ting le, khutjem non hung kibupi hon ding. Ahin, hichu tua hin man ding ahin. Chuting le, certificate ho pi jona. Kahin nei a, Pathen henga taona iman uva hin, kei pha jing ding ahi. Kan ipi sei nam, a meaning tuni chan na ke. Ahi. Tuni la a, keini cha om lona pen thei, mophi te kiti, mophi te kiti cheng len, te so pau di. Monu damtheina ding, Pathen phattheiboh channa ding. Ka kita. Naosen jong. Le, naosen lo ong kon asino. Apal bu de. Thami bye bye bol te. Bye bye bol lo. Dal mi ni ho. Pathen, themmo mi hethem nu ban ba hin, mi hethem kit in ti cha bia na ka tao ni te. Na pin pai to la ngam lo ta. Kango. Ita nam. Ha? Nom jo cho. Fu. E, chi jong ho na lai. Lai nang ko tui don ne ka kikoi le, ka don le. Ka na sa hian hi. Na mal sa. Lai ta chu cha um a, mal cha kan su lai ngo. Mal cha ho vio. Abon ila.